Avant la bruyère. Du temps où les tracteurs avaient vrombi, j'ai correspondu à la blouse arborée de silence. Et l'océan de glace qui dévalait l'asphalte a germé de sport au plaisir des moutons. Calice de laine rougeoyant de marche sur la glissière, des veines arrondies à leur sourire, puis des pains briochés en bouche de neige pour les bergers qui auraient aperçu loup alpin avant la bruyère de ronces et de boutons d'or qui enlaçaient ton écharpe. Je pouvais devenir un grand rocher chatoyé par les flaques lorsque l'on a retroussé le bas des robes en dentelle, fleurs de lotus cotonneux jusqu'à l'ombrelle de l'enfance. Mais de cette autonomie, au bout du filet, un crabe empoignait autrefois la naissance du sucre à la sortie des vagues, bouclier d'écume tant que rien n'était calme dans la gavotte du vent, les cheveux tenus en haleine par le coquillage ramassé à l'oreille. Racines et couleurs ont défilé dans mes pupilles. Tu as remarqué mon âme décousue de papier craft quand le gras s'est accumulé festif emportant la lune au fond de sa toile argentée. Chaque mardi nous demandait de sortir les glaives et les billes, de les lancer au bec des mésanges, flûte en sol éparpillant les bouleaux de leur solfège au cœur des écoles et des prières. On a battu le sang avant de le fouetter afin de sauver nos mères, leur coiffe de soie préparant les pommes diamants, si la sagesse régnait en nous, attachée à une steppe ovationnée par la foule, perchée à ses bâtons de pluie. Après ces années, les pavés enrichis du cuir noirci des semelles, pourquoi m'obliges-tu à garder tête baissée, me faire croire au hérissement du poil de renard débarqué des contes et des fables, alors qu'il suffisait de suspendre momentanément la distraction des nuages sur la table d'écolier, ces sacoches débordant de chocolat avalées le dos tourné au trottoir avant les ouvriers du soir, ceux qui collent la langue au mur pour les derniers piquets, encore une saison d'effort. Un roi en haut de son échelle un roi en haut de son échelle, excusez-moi, admiré au sommet du soleil, répare le froid tant espéré des tours, où les lucioles se blottissaient en tintinabulants de verre orageux le long des faubourgs, idéaux pour un toboggan de rocules. Cependant, à quel prix estimer l'exode quand la sueur parlait de labeur, souillait les briques, les balcons de géranium finissaient d'éclairer les veilleurs, les raconteurs d'histoires aux têtes de rats venus récupérer les dents sous les oreillers gondolants de sommeil et de cerfs-volants. Tout cela se passait avant la bruyère, qui nous réunissait et nous câlinait de ses branches duveteuses. Toutefois, si les épines continuent de maculer nos mains liées en guise de péninsule, serions-nous un jour capables d'enfiler la couronne, nous découpant des restes de famille, impatients d'un air pacifique?